Munggah ya, Cuk. Munggah. Terus lawe. Hikers. Feel the daylight on our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. Selamat sih, Kak. Apa? We light it up like the stars. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. Oleh view ini malah marai ngesan-ngesan yang puncak. In the distance, I can see all the things that we can achieve. Are you starting to believe that tonight it was meant to be? Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. We light it up like the stars. Saya ninja, Mas. Saya dari tadi di sini nggak jalan-jalan. No more fear of hiding. Stay where we are. We're the ones. We can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. Karena mesti juga mesti. Karenggon loh. Biar neneng selayut. Selayut pindah kan. Wah, gondrong.
Semoga nanti kita sampai tujuan dengan selamat sentosa dan saling menjaga satu sama lain. Pokoknya nek berhenti buat istirahat ya istirahat aja ya. Habis ya. Yang sare kesel rasa mau ngerakesel, pokoknya kesel nih. Break. Ya. Menurut agama dan kepercayaan masing-masing, berdoa mulai. Selesai. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. Warung di atas awan ya Mas ya. Warung tertinggi Indonesia. Di Indonesia. Puncak Lawu. Inside your eyes. Oke, Puncak Lawu. Let's go, bismillah. Oke, kita makan di warung tertinggi Indonesia, Puncak Lawu. Kita makan Pak, bungkus tunggal ya Pak. nasi tertinggi, nasi dari warung tertinggi di Indonesia. Nasi pecel. Lampu nih Bos. Loro. View-nya apa ini? Gunung.
akan bos. Sandung plaset. Enak loh Pak. Ya ini anak saya. Gandengan, foto-foto. Gandengan saya. Rebutan. Nah, ayo deh. Ayo, foto saya. Jalur Cemoro Sewu zigzag pos 3 ke 4. Pos 3. Gunung Lawu lah gaya apa gun ya? Tapi main nggonan udah. Nggon cedak shelter. Mati 9. Cicil posisi cicil ya. Bulatkan ya. Teruskan bos. Alhamdulillah. Ini arahnya ke 30 meter.